¿Cómo están, gente de YouTube? Hoy les traigo un nuevo vídeo. Por Dios. Hoy les traigo un nuevo vídeo haciendo Bueno, ¿qué voy a hacer hoy? Hoy les voy a presentar a mi Hoy le voy a presentar a mi amigo el Pesa demasiado. A mi amigo el que me ha ayudado mucho. No se puede ver. Bueno, eso les muestro. ¿Oyeron? Bueno, él es mi amigo. No te ves un poco bien. Pero él es mi amigo el sonido. Cuando estoy solo y quiero escuchar un poquito de música. Bueno, esto. Él es mi amor. Esta belleza, este bebé. Sí, este bebé. Bueno, ya estamos aquí. Porque ven aquí. Aquí abajo, miren. Esto, que es ella. Miren. Freak. ¿Por qué me ven así? Bueno, yo les voy a hacer un par de preguntas y me las van a responder. Así que, bueno, ya estoy aquí y les voy a hacer el par de preguntas. Bueno, ¿qué par de preguntas? La primera. Bueno, la primera es, ¿Cómo puedes hacer que la botella te rete? No. Mira, voy a pensar algo mejor. Yo les voy a dejar unos retos y ustedes me los van a decir en el comentario. Sí, en el comentario. Miren esto. Vamos a intentarlo. Hola, ¿y cómo están? Bueno, primer reto. Escríbanme el reto de cómo poder hacer que es que no se me ocurre nada. No se me ocurre nada. Bueno, les voy a decir. ¿Cómo puedes? Déjenme un video aquí abajo en los comentarios para yo ir a este video y me dicen les reto que hagan 10 veces la botella challenge sin fallar. Y son 4 retos. Ese es el primero. Segundo, que graben y me lo dejen también aquí abajo en los comentarios echándose colonia en la barriga. Sí, eso. Tercero, que me dejen aquí abajo en los comentarios que creen que encuentren un tubo así de rollo de papel y empiecen a hacer. Y el último, que me lo dejen aquí abajo de los comentarios, es que me graben cantando ustedes un rap como de Sarkor o de Crono. Entonces, ahí se los dejo. Déjenme en los comentarios, suscríbanse y denle like. Entonces, si quieren seguir con este maravilloso canal,
Gracias.